Bon bini na otro programa Djasabra. Awe nos a sinta ku Jadira Wal, Homenahe na Bida. Esaki ta Jadira su prome buki. I Jadira ta bay konta nos kon bin el a bin rede di traha un buki, anto kon bin Homenahe na Bida. Jadira, bon bini serka nos. Ah, danki, danki. Danki Facebook friendsnan. Si, si. Ya, danki. Korant nos tur. Awel. Danki tur medio di komunikashon. Si, si. Mi nomber ta Jadira Wal. Sí, homenahe na bida. Dikon homenahe na bida? Bo misa mi ta un señora di 59 aña awor aki, anto masha tempu, fe tempu ku mi tabata biba na Hulanda, mi tabata tin e deseo pa mi a skirbi. Mi a kuminsá skirbi na Hulanda un ocho aña pasá, mi a traha henter un buki. E ta kontrolá, e ta tur kontrolá ma trae na hulandes, pero nunka mi no a sak'é. Nunka mi no a sak'é. Te ma ma kab'el na Hulanda, ma bin Kòrsou, ainda mi tin'el den konsèpt. Anto ora mi ta na Kòrsou, ora mi ta bibando akinana, e drang a bolbe lanta. Pa mi a kuminsá skirbi. Di unda e drang ei a lanta? Lain bisa mi ta duna training tambe. Mi ta duna sociale vaardigheidstraining, empowerment training, team building. Anto mi ta duna hopi training na gruponan di damas. Anto ta tin un bia ku un di e gruponan di damas a pidi mi pa mi duna un training over di soledat. Nunka mi no a duna training over di soledat. E tema ei mi no a, nunka mi no a bai brei uit. Kiko mi a hasi e momento ei? Mi di, Mi ta bai, mi mes ta brinka algu den otro over di soledat. Pasobra pa bo bai duna soledat, bo mes sa soledat ta hopi relativ. Anto, kon bo ta bai trese over pa otro? E ora mi di, pa mi duna e training aki, mi ta bai, mi ke traha un poesia. Mi ke traha un poesia promé over di soledat. Anto ya e ora ei tur hende ta riba mesun liña. Anto despues mi ta bai verdiep den e materia. E ora ei esei tabata e inisiativa ku a pone ku mi a kuminsá skirbi. Mi a bai skirbi e tema soledat. Anto mi tene den mi buki tambe. Si, si, si. E ta e ta e promé poesia ku mi a skirbi. Si. Dus enanan e drang a lanta. Ora mi a skibiel ku mi a bai tresé na e grupo di damas, mi a ripará kon e. E partisipantenan a gust'el. Anto mi di, Hey, si nan a gust'é, por ta otro, si mi bai skirbi mas poesia, nan lo gusta e poesianan tambe. E ora mi a disidí di bai kuminsá skirbi. Pero bo sa mi ta bisa e kos aki tabata un kos di Dios. Pasobra ora mi a kuminsá skirbi bèk, ke si e di dos poesia, e pèn no ker a kita mas for di den mi dedenan. Asina mi a keda skirbi, skirbi, skirbi. Den un lapso di tres luna mi a skirbi kasi trinta poesia, verhal ku poesia. Dus esei tabata e. Nan tur ta aki den? Mayoria ta den nan, si. Mayoria ta den e buki. Anto mi tin un parti mas tambe ku ora mi bai saka e di dos buki tambe lo mi bai lo mi bai hink'é aden. Temanan tambe hopi interesante meskos ku e temanan den e buki Homenahe na Bida. Ta masha interesante mes, anto e temanan tambe tin di haber ku nos mes, nos mes bida, nos mes komo hende muhé, nos mes komo hende. Anto e e mi ta kere e buki aki ta un buki ku kada ken lo disfrutá di dje. E e buki ta un. Empoderá bo. Sí, e ta empoderá bo, e ta e por konsientisá bo, bo por ripará ku bo ta haña puntonan ku bo mes ta rekonosé serka bo mes. Dus, ami mes a gusta e buki. Dus mi ta kere ku kada persona ku les'é tambe lo disfrutá di dje. Tin un ku hala mi atenshon aki, edat ta un number. Sí, edat en bèrdat ta un number. Ami ta kere edat ta un number. Tur kos ta dependé bo kurason. Kon bo ta sinti bo? Ken bo ta? Pasobra hopi bia un hende ta mara su edat bisa, ai no, yo mi ta hasi, mi ta hasi koe mas no, ya mi ta bieu kaba. Anto mi ta bisa, no, mientras tantu bo tin e brio, mientras tantu bo tin e energia, mientras tantu bo tin e kapasidat, mientras tantu bo tin e amor, dal bai. No laga e number ei stroba bo. No laga e number ei ta un limitashon pa bo. Dios gewoon hasi bo kos. Hasi bo kos i bo ta mira pasobra kada be ora bo hasi, esei mes ta duna bo un alegria den bo kurason. Esei mes ta na bo un hisa bo spiritu pa bo sigui. Pasobra mi ta bisa. Pas ora bo ta den e ka ei no, e ora ei kos a kaba. Pero mientras tantu bo ta na bida, sigui biba bai, sigui disfrutá di bo bida. Pasobra mi ta bisa ta un bida nos tin, unu, kada un dia ku bo laga pasa sin bo hasi saka lo máksimo for di den bo dia, ta un dia di bo bida pèrdí. Anto mi ta bisa, disfrutá di bo bida, disfrutá di bo dia. Anto bo mester hopi kos pa bo disfrutá. Di kuminsá disfrutá di kosnan chikitu. Pasobra kosnan chikitu, hopi kos chikitu, ta hasi un grandi. Pasobra ora bo bai prepará pa e grandi ku ta bini, henter e proseso bo a pèrdè. Anto siendo si bo no disfrutá, anto mi ta bisa, disfrutá di e proseso yegando na bo meta di bida. Yegando na e doelnan ku bo ta postulá pa bo mes. Pasobra ora bo bai focus riba e doel so, Ay Dios mi ke logra tal kos, ay Dios mi ke logra tal kos. Anto en di tussentijd ku bo ta bringa pa bo logra tal kos, bo no ta disfrutando. Anto un parti grandi di bo bida ta bai e momento ei sin bo disfrutá. Anto mi ta bisa disfrutá di kada un momento. Hasta tin ora, ora bo ta den e proseso di logra algu, bo ta ripará ku e kosnan no ta kana manera bo ke. Pero ounke e kosnan no ta kana manera bo ke, adjust bo mes e momento ei, bai riba rails bèk anto sigui. No pensa ku e kos no ta kana, bo ta bo ta bafal. Kisi bo no ke sigui mas. I nan e kunst ta. I nanan net e momento ku bo dal abou, ei bo ta siña. Esei ta eksperensia di bida a siña ami. E momento ku bo touch the floor, e momento ei ta e momento di siña. Anto kaba bo ta reis, kaba bo ta touch the floor bek, kaba bo ta reis. Tur e bamentunan, e kurvanan ei, e bounan. Te kurvanan ei ta hasi bo hende. Te kurvanan ei ta laga bo krese komo profeshonal. Te kurvanan ei ta laga bo krese komo muhé, komo mama. Te kurvanan ei. Dus no bo mester tin miedu di e kurvanan ei. Basta bo ta prepará pa nan. Bo mester ta prepará pa nan tur ora nan bini, bo ta realisá, no, e kos aki ta kos bo sosodé ku tur hende. Kiko a pasa? Bo ta reflektá riba e lokual ku a pasa, drecha bo mes bèk, ku e tur bo forsanan bèk, anto sigui. So esei ta e reseta di bida. No wanta, no para, ni no laga nun hende tampoko pone liña pa bo. Ami semper mi a bisa, i mi a siña mi yunan tambe, e hende ku mester pone liña pa bo, e no a nase. Ni lo no e no a nase tampoko. Dus ora bo hinka esei den bo kabes, bai bo ta bai. Bo ta manera kabai na frena, bo no ta wak pariba, bo no ta wak pabou. Bai bo ta bai disfrutando di bo proseso yegando na bo meta. Dus esei ta e reseta di bida. I den tur loke ku bo a bisa mi aki, edat no ta konta? No! Edat no ta konta. Ami no ta kere Edat t'ei pa nos pa nos selebrá. Sí. Mi ta bisa bo ta selebrá bo edat, pero edat. Edat no ta esun ku tin ku para bo bisa no ey tende aki awor si bai sina den un stul. No, Dios mester libra. Dios mester libra. Manera por ehempel mi ta direktor di Fundashon Kas di Fundashon Kas di Mama i nos traha ku hende grandi. Sí. Anto hopi hende grandi a binse riba no serka nos na kas aki. Anto ora mi mira hende grandi mi ta mira hende grandi no pèpèp. Hende di ochenta aña, 85 aña, 90 aña pará riba nan pia ku kòkil ta kombersá bon pegá. Anto einan mi ta bisa, Hombre, anto mi so ta sinta wak, mi ta bisa, Dia mi bira grandi, kua djende na kilo mi ke ta? Ah, i dushi, dushi. Ami ta bisa tambe, hopi bende mi ke bira bieu. Wak, si bo no ke bira bieu, bo ta, bo tin ki muri. Bo tin ku muri. Nos tur ta bira bieu. Bo komprendé? Pero e kos bunita ta, kada fase di bida tin su sharme. Pasobra mi ta bisa tambe, por ta hopi be e nan ta bira grandi, nan ta bisa nan ta bira grandi, ban bisa pechunan a len. Ah, bo ta haña e ròlnan di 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 chup ei, tur e e partinan ei, pero kada un di e kosnan ei tin su sharma kuné. Pakiko bo tin ki bai pone nan para bèk manera orketa? Ah, kada momento di bida. tin su charme. I disfrutá di dje. I disfrutá di dje. Dus asina ami ta mira bida. Pero si, anto e echo mi ta mira bida asina, no ta asina mi ta ta. Tambe ta un proseso di bida kaminda ta tin kresementu, kaminda ta tin kaimentu, kaminda ta tin lantamentu, kaimentu atrobe, lantamentu, te topa mi mes bèk. Anto ora mi a topa mi mes bèk, mi ta wak den spil, ami a mi a ilustr'é den e buki aki manera un diamante, un diamante sin briyo, un diamante ròf, brutu. Anto tur e lokualnan ku mi a pasa den, kada be mi diamante ta slijp, mi diamante ta bira mas licht. Kada be mi diamante ta slijp, mi diamante kuminsá lombra. Te kaminda ami ta wak mi mes den e briyo di mi diamante. Anto e nana mi a realisá ku mi tambe tin balor. Ku mi tambe tin balor, anto no tin nun hende ku por wanta mi, nun hende ku por wanta mi atras. Pasobra bo sa kita e kos, ora bo no sa ken bo ta, bo ta dualdu. Bo ta drenta e hanchi aki, bo ta bisa, ah, ta e hanchi aki. Despues bo yega, ay no, no ta esaki. Bo a drenta e hanchi, ay no, ta esaki, esaki si ta esun. No ta esaki tampoko. Bo a drenta un otro, ay no, kasi sigur ta esaki. Pero pas ora bo sa ken bo ta, Bo sa ki direkshon bo ta bai. Bo sa presis kiko bo ke. E parti di drenta hanchi sali ei, esei ta achter de rug. Bo sa presis unda bo tin ku bai. Bo sa presis unda bo tin ku bai, bo sa presis kiko bo ke logra den bida. Anto, esei bo no ta ñele kumpra, yega kumpra. Ta prosesonan ku bo mes tin ki pasa den. Hende por bisa bo ken bo ta, pero ta abo sa. Ken bo ta? Hende por bisa bo algu di bo karakter. Ha? Un kala, un karakter ku bo a laga mustra ken bo ta. Un hende por bisa bo algu di bo kabei, di bo shimis. Pero e parti paden ta abo sa. Ta abo por bisa un hende e bo inkietut. Ta abo por bisa un hende bo sentimento. Ta bo por bisa un hende bo pensamento. Pasobra di mira bo so un hende no sa kiko bo ta pensa en sa kiko bo ta sinti. Dus e nanan mi ta bisa hopi importante pa bo sa ken bo ta. Nos ta tur esaki den Shadira su buki Homenahe na Bida? Si, mayoria mayoria kos bo ta haña den e Homenahe na Bida. Diferente tema manera bo a bisa kaba, mi a bisa kaba, diferente tema bo por bo por identifiká bo mes tambe ku nan. Ta tin asta temanan manera por ehèmpel malagradesido, kon bo por lubidá. Ah, e tema ei ta un tema pa laga un hende para ketu kon bo ta deal ku hende, anto vooral hendenan ta yuda bo. Kiko bo ta hasi ku e parti ei? Hende a yuda bo ba lubida, hende a yuda bo subi trapi. Ora bo a yega ariba, bo a benta e trapi riba hende, laga e trapi kai riba hende. Ounke mi ta bisa, un hende por yuda bo, ounke kon chikitu e gesto ta, no lubida. Pasobra e hende ei kon chikitu ku su gesto ta, el a kontribuí pa hasi bo e hende ku bo ta. Anto esei e tema di malagradesido, kon bo por lubida. Esei e tema ta. Papia di dje. Kuantu tempu pa dura riba e buki aki? Masha tiki. Si, manera mi a bisa bo ora mi dede nan haña e pen, si, keda mi a keda skibi, mi tabata wòrdu inspirá dianan tras di otro. Ta tin asta momento ku mi ta lanta fi soño pa mi skibi. Anto e tur e Partinan ei mainka nan den e den e buki Homenahe na Bida. Anto unda nos por haña e buki? E ta na benta? Si, e ta na benta. Awor ke e ta na benta serka mi mes. Desi ora mi por duna e number di telefòn. Si, mi number di telefòn ta sinku diesocho, sero shete kuater nuebe òf sinku diesshete, sero shete kuater nuebe. Of ocho seis ocho, nuebe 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 ocho. I nan bo ora bo yama bo ta puntra pa mi of bo ta haña mi mes na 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 telefon anto e ora ei bo ta bestel bo buki. Ta un bunita buki. E kaf ta bunita. Si. I mi ta kere e kaf no ta bisa kiko tin paden, paden ta konta. Si, e kontenido tambe ta hopi hopi bunita. Si, si. Anto e intencion ta manera mi a bisa mi kier bai saca seis buki, esaki ta volumen number uno, esei ta number uno, anto e di dos ta pa otro aña, otro aña mi ta haci sesenta aña, anto den e cuadro ei mi kier bai entrevista sesenta hende muhe. Mi tema, e temasnan cu mi ta bai hinca den e buki mi a skibi nan caba. Anto hangt af di e temanan ei e hende muhénan ta kontestá over di nan bida. Anto mi ta kere nos ta bai haña algu hopi bunita no di ami so pero di 60 hende muhé mas. Korekto. Ya, dus esei ta. Nos ta nos ta spera riba dje ansiosamente. Si, dus esei ta e intenshon. Ok, ok. Shadira great papia ku bo, bunita, bunita palabra, mi ke men di ba empoderá nos ku e entrevista aki, pa empoderá nos den na kas, esnan ku ta lesa koran tambe. I por ultimo un palabra mas di tur loke ku bo a duna nos kaba, un palabra mas pa nos hendenan, pa nos terminá. Si, algu mi ta haña hopi importante ta amor, liefde. Amor entre hende. Amor di mama pa yu. Amor di yu pa mama. Amor di tata pa mama. Amor entre hende. E parti ei mi ta haña masha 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 importante. Pasobra loke mi a ripará ta e parti di amor ei a verwater, el a bai atras. Hopi bia teniendo kuenta ku nos tin por ehèmpel nos telefòn awor aki, nos tin nos laptop, tur hende ta bezig ku nan mes. E parti di sosialisá a bai atras, tur hende ta bisa bo nan ta drùk drùk drùk, pero drùk ku nan telefòn, drùk pa respondé nan appsnan, pero e parti di kontakt face to face, e parti a bai atras. Anto e pidi mi ta haña yammer, pasobra amor entre otro ta laga bo biba. Kaminda tin amor i nan tin bida. Anto mi ta bisa p'e, e pida ei nos no mester laga bai atras. Dus esei por tene un famia na bida positivo, esei ta tene un pais tambe na bida positivo ora nos tin amor pa otro. Dus esei ta e mensahe ku mi ke duna. Shadira danki, danki pa kompartí ku nos hendenan, danki i danki na nos hendenan na kas pa a sigui otro programa hopi interesante, Homenahe na Bida ku Shadira Wal a trese pa nos. I kòrda kontribuí ku e buki, ta un suma masha chikí, pero bo ta kontribuí ku algu grandi ku ta e kontenido di e buki. Danki.